Salom, Salom Khai YouTube channel panin na khut ong len leuleu ngei le guai. Tuni March kha 30, 2026, Monday ni. Ina Israel, USA le Iran kikawmkal tawh kisai a diakdiak ina Middle East ah thupiangte tawh kisai ina pen bel a lunglut huai diak ina i ngaihsut thu. Nunga i video nunung penpen le tu kikal sunga thupiangte sung panina tengkhia ina kihawmsawn nuam leuleu hi hang. Ina i gen zelsa om mah bangina tua dana i kihopkhiat thute pen a lunglut huai ina keiman kon tenkhiat hi ina, tua i kihop ahi lo thudang tampi tak pen thupiang om lai hi, ci pen bel a kitheisak i hi hi. Ina nunga i video a nunung penpen pen thu tuamtuam tawh, pawlkhat ina voice kingai thei lo, voice kiza lo ci dan ina ong ki comment ina, tua pen bel koi dan hiam ci ina ka sit kik tak ciang ina, a lem ding dan ina mu ka hih man ina na na ngaihsak kik unla a ngai nai lote ina a zenzen ina voice a lem lo khat peuh om ahih leh hehpihna tawh ong zasak kik un cih pen bel ong gen phapha suak ing. Ina tua i video a nunung pen tungtawn ina Super Thanks ong khak zong om zel na hih manun a nakpi takina lungdam ina Malaysia panina Kennedy ci account tawh Malaysia ringgit 15, tua khit tak ciang ina Thang Khan Cin ina zong pen Malaysia ringgit pek 6 le Thang Gap ina USA dollar pek 10 ong khak na hih manun a nakpi takina lungdam hi ci ong pulak masa ing. Ina amau teng lo kong genkhiat khak loh tua nunga i video ah Super Thanks ong khak na om zenzen vua le na na telsiam un, ong gen kha lo, ong mu kha vat lo hi ding hing cih tua ong gen hi ing ina, nong piakkhiatna khempeuh pen Topa na thupha tawh ong dip kik ding pen ka lametna ahi hi. Ahi le guai i video pansuk pah ni ina. Ina zana i video a nunung penpen ah i gen ahi USA galkap pawlkhat pen bel a special ina training kipia ina hi Iran gal a do ngiat ding ina training kipia ina kal khat bang cing khin ta hi cih thu i gen pen a maban ong manlang ina tua tawh kisai pen Donald Trump ina Israel te i TV channel, Channel 24 ah thugenna khat, a ki-interview na khat ong suak ina tua lai ah Donald Trump ina bang ci hiam cih leh Iran te i uranium limlim pen bel bem ah a tuaksuk theih nading ina, na a sem ding ina pen bel USA galkapte special takina training a kipia hi ci ina tuate pen tuna Israel lamah a manlang thei penpen ina kipaisak ding hi ci ina gen ina a pai ding mi zah a genna pen bel galkap 50,000 kipaisak ding hi ci ina gen hi. Ina tua tawh kizom den deuh ina The New York Times panina lai khat ka muh kiau ah bang ci hiam cih leh tua galkap 50,000te pen bel Middle East lam zuan ina pai khin ta hi ci ina lai a kigelh ka mu hi. Tua hi ina tuate pen bel pai khin takpi maw pai khin nai lo cih pen bel a dang news pan ina mu lian nai kei hang ina. Ahi zong ina a thupai zia tua dan ina hi leh pen bel manlang tak ina tua Middle East lam, Iran te lam pen USA galkap deihtak ina training a kipia mi 50,000 pen bel a va tung ding uh hi cih thu a suak ahi hi. Tuate, tua thu mah tawh kizawi tawn ina pen bel USA te i President Donald Trump ina bang ci hiam cih leh tua Iran vai pen Iran te tawh direct ina hi zong, indirect ina hi zong, thu kikupna a tuamtuam neih theih nading kihanciam ina a khauh tawh ahi zong, a nem tawh ahi zong ina, thulem a om theih nading kihanciam hi ci ina gen ina khat zawzaw tawh pen a sawt lo ina a phi hoih khat kingah ding hi ci ina kilamen hi ci ina gen hi. Tua ahih man ina tua dena i gen dan ina USA galkap 50,000 bang pen Middle East ah va tung takpi un ahi ina deihtak ina ground operation Iran ah ong kipan takpi un ahi leh pen a tawpna Iran te ina zong a kam uh tawh Donald Trump i gente ka zuih zawh ding uh om kei a cih vatvat uh hang ina pen a zuih lo a phatmawh hun peuh tung mai thei ding hi cih zong a lamet huai khat a suak veve ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Donald Trump le Financial Times te a ki-interview na ah Donald Trump ina nunga i gengen ni lo ahi USA a Republican Party te i thudotpi Republican Party lamah naingan hi tama pa i a cianpiakna, Donald Trump a cianpiakna thu pen Donald Trump ina hoihsa ina, tua Kharg Island a kici kuam pen lak ding ina kingaihsun hi ci ina tua Financial Times tawh interview na a gen hi. Ina tua kila ina hi leh pen bel Iran te i sathau khempeuh pen USA te i khut sung tung ding a, a lulu ina pen bel Hormuz zong USA te i control na nuai ah om ding hi ci ina gen hi. Ahi zong ina tua dan gelna a om hang ina pen bel thudang tawh zong Iran tawh gal a daih theih nading in ah thu kikupna pen ahih leh kihanciam veve hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. Tua ahih manin ah dena i cih dan in ah pen bel thu dang tawh ahi zongin ah, thu khauh tawh ahi zongin ah USA te in ah Iran te pen chin kat uh hi cih pen bel a kician suak ahi hi. Tuate Iran te i natural resources ah commander a sempa pen bel Sani ni kidona a si hi ci-in ah amah pen hih potu sunga pa hi in ah Israel te in ah genna pen hih pa zong a kizon zawh a sawt hi in ah tu-in ah a sisa in kimu hi ci-in ah gen uh hi. Tuate Palm Sunday zani in ah pen bel Nigeria ah Christian te pen Islamic ngongtatte in ah a lom a tang in ah that hi ci mawk hi. In ah siluang pen bel khuasung lampi khawng ah tua dan in ah paikawp in ah tua Islamic te in ah pen bel thau tawh bang tawh ut bang in ah vak in ah Christian te i kikhopna, Christian te i kituahna munte ah mi a lom a tang in ah that hi cih thu pen khasiat huai mahmah thu khat hong suak hi. In ah hih video sunga i muhte pen bel Palm Sunday ni mah hi in ah zingsang lam tua thu a pian ma in ah sai ngak Christian te pen bel a na bawlna uh ahi hi. Tua hi in ah i Nigeria pen i theihtheihsa Islamic te in ah pen bel Christian te a na bawlsia mahmah uh hi in ah tu-in ah tutung Palm Sunday ni in ah zong pen bel Christian te i saite khawng va suksiatsak in ah mi Christian te mahmah pen bel mi tampi tak in ah a nuntakna uh mual hong liamsan ahi hi cih thu ahi hi. Tuate hih video sunga munte pen bel Iran khuapi Tehran sunga hi in ah Israel te le USA te kipawlkhawm in ah a dona uh hi in ah tua lai-ah a kihel Israel galkapte pen 91st Division pan hi ci uh in ah Iran te i media lamte in ah a genna uh a pen Iran Tehran a pen bel electricity kingah nawn lo hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah tua Iran Tehran a pen bel Iran lam panin ah a khuhkhan nading uh pen bel haksatna tampi tak om hi cih thu hi in ah Israel Real Time in ah a genna bang ci hiam cih leh hih mun a pen bel a sawt het lo in ah ground operation kipan ding hi ci-in ah hong tangko uh hi. Tua a tangko uh pen bel hih video i kilak ma minute 10 kikal khawng hi in ah tua a gen thu khit a pen bel ground operation kipan maw kipan lian lo cih pen bel news hong kahna ka mu vat nai kei hi. Bangbang ahi zongin ah dena i gen US panin ah galkap 50,000 te pen a manlang in ah Middle East kipaisak ding a cih cih uh hangin ah Middle East sung a tung khinsa zong nai kha in cin tua Israel galkapte tawh kithuah khin kha mai un cin ah a sawt lo tuzan khawng tak ciangin a pen bel Tehran, Iran te i khuapi khawngah ground operation hong kipan tam uh maw cih pen bel upmawh huai ka sa hi. Tuate hih video leuleu pen Britain hi in ah hiah IS i cihte Hamas, Houthi cihte pawl pen tha a pia lua uh hi in ah tua khitte hih LGBTQ i cihte pawl maw a chiau a keu i cih namte zong pen bel tha a na pia lua uh dan hi in ah sanda kipia in ah nasia takin ah Britain ah hih bangin ah lampi ah ki-awng zeizai hi cih thu hi ci mawk uh hi. Hiah hih man sunga te leuleu pen Russia bawl drone nam khat hi in ah bom khiatna drone hi in ah Iran te in ah tu sung teng a nak zat mahmah uh hi kici in ah a min pen Shahed 136 kici in ah bom khiat nading bek a a zat uh pen bangzah takin ah lian in ah bangzah takin ah kihta thuai hiam cih leh hua a gei a mawtawte sangin ah lian zaw thamtham mawk hi. In ah Russia te in ah Iran pen bel bangzah takin ah huh hiam cih pen hih zong pen tetti khat hi ci uh hi. Tuate hih video leuleu pen Israel gam sung Beersheva khua hi in ah Iran panin ah a lot phei uh missile in ah a khak takteh kitapkhapna om in ah a kuang hi in ah hih mun ah pen bel misi lian a om lo hangin ah inn le lo van le na tampi tak supna om hi ci in ah Israel thuneite in ah tangko pah in ah hih mun panin ah mi a liam li om in ah ahi zongin ah a nuntakna a bei bel om sam lo hi ci in ah gen uh hi. Tua tawh kizui in ah i gen nop pak a pen bel Israel a pen tuni hih video i record ciangciang tu masung zan a i video a nunung penpen le tu kikal sungin a pen bel Iran panin ah a kilawn phei missile pen 20 vei cing khin ta hi. Tuate UAE te in ah thu hong tangko in ah bang thu hiam cih leh Iran gam mi UAE ah visa tawh a om khempeuh pen a visa uh kizoh teng, a visa uh ki-cancel sak hi ci in ah thu hong tangko uh hi. Tua a tangkona uh visa a ki-cancel te sungah pen bel Gold visa ci in ah a koih uh kum 99 dong ciang visa bawlbawl kul lo in ah, UAE ah ten theihna khuan, om theihna khuan a ngahte nangawn zong pen a visa uh ki-cancel hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah ut ta le uh, ut ta kei le uh, UAE ah a om Iran mi peuhmah pen bel a ciahkhiat hiau uh a kul ding cih thu ahi hi. Tuate Saudi Arabia a om America te i litat sakhan khat pen bel Iran te in ah na na kap lele uh in ah, tua lai-ah zong USA te in ah supna tampi mah tuak hi kici hi. In ah tua dan in ah Iran te in ah USA te zong a hih kik giapgiap theihna pen Ukraine in ah a genna bangci gen hiam cih leh Russia te hang hi ci hi. In ah Russia te i a sen min satellite maw, satellite imaging system hi vanlam tawh kisai, vanleng tawh kisai ahi zongin ah hoih takin ah manzaih theihna, hoih takin ah koi lai-ah bang thu teng piang cih sit theihna pen a system pi pen bel, Russia te kiang panin ah Iran te in ah ngah hi ci. Tua huau in ah tua dan in ah, Iran te in ah USA te zong a chengchiauh kekkek thei uh ahi hi ci-in ah Ukraine te in ah gen uh hi. Tuate Israel in ah a genna ah tuma nai 24 sungin ah pen bel tua Iran gal huau in ah a liam, Israel ah a liam vekpi pen 232 pha hi ci mawk hi. In ah tua missile i gengen Beersheba khawng ahi zongin ah a dangdang mun tuamtuam ah a kia missile te hangin ahi zongin ah thu tuamtuam hih galvai hangin ah Israel mi a liam pen 232 pha hi ci mawk hi. Tua lo hih Iran gal a kipat kik zawh February kha 28 pan kipan tuni ciang dong hi leh pen bel a liam a bai vekpi pen 6008 hi ta hi ci hi. In ah tuate venvan leuleu tak i gen tak ciangin ah den a, Beersheba hi leh lah mi a liam tua zahta hi lo a, a koici dan a le ci-in ah dotna a om thei ding khat suak hi. In ah tua a liam sa hian den a tuma nai 24 sunga miliam 200 val cihte ahi zongin ah, a genna uh sung uah pen bel galkap palikte zong a kihel hi cih thu ahi hi. Ahi zongin ah den a Beersheba a, Iran pana a kilawn phei ballistic missile hangin ah supna siatna miliamte leuleu pen galkapte kisim lo in ah mipi sung bek panin ah a liamte a kisim hi leuleu hi. Tua hi lo in ah galkapte sung panin ah a liam a bai tawh a kisim hi leh pen tuma nai 24 sung bekbek in ah pen 232 hi cih thu ahi hi. Tuate Uganda te i galkap mangpa in ah thu hong gen in ah bangci hiam cih leh Uganda pen Christian gam khat ka hih man un ah pen bel Israel te ka dinpih uh hi ci-in ah thu hong gen in ah Iran te in ah Israel deihtakin ah hong susia in ah hi leh pen ka gam uh zong hong nawngkaisak ding hi sawnsawn lai hi ci hi. Tua ahih manin ah Israel te lampang panin ah gal dopih dingin kithawi hi ung ci-in ah thu hong gen mawk hi. Tua ahih tak ciangin ah Israel te lamah pen hih gal a kizop toto lai leh Uganda zong a sawt lo in ah a lut ding dan cih ding thu a suak hong hi hi. Tuate Pope Leo in ah pen bel a gen ngei khol het loh leh tua dan zong Pope dangte in ah zong a gen ngei het loh thu khat Palm Sunday ni in ah hong gen in ah lungnop mawh huai mahmah thu khat hong hi in ah tua Pope Leo in ah a genna sungah bang hong ci hiam cih leh Jesu in ah gal a phuang makaipa le a khut sisan tawh a kidim makaipa i thungetna dawng lo hi ci-in ah deihtakin ah tu laitak a thupiang teng tawh thu hong gen in ah a manlang takin ah leitungah daihna kilemna a om theih nadingin ah thunei makaite in ah hong hanciam un ci-in ah thapiakna nei hi. Tuate Indonesia te UN ah, UN peacekeeper ah na a sem vaipuak a la khat pen bel Lebanon ah kikaplum hi. In ah a tunga thautangte pen bel, kisitsi in ah koi lai panin ah thautang hong leng in ah kua kap hiam cih pen a kikatsan laitak hi ci-in ah gen uh hi. In ah tua dan thupiang bilbial teng i ngaihsut tak ciangin ah pen tua gal pen a daih vat ding sangin ah a kizop tohtoh ding pen lamet tam zaw mawk hi cih thu hi in ah, tu-in ah Israel in ah ahi zongin ah, US in ah ahi zongin ah a gen dan un ahi leh pen US te i galkap 50,000 pen bel Israel lam Middle East zuan in ah a pai hi in ah, tua Israel real time in ah a gen dan hi leh bang pen bel Iran Tehran ah pen ground operation a sawt lo in ah kipan dingin ah gen ahih manin ah Iran te lampang panin ah koici in ah hong khuhkhan in ah Iran te lampang panin ah Russia in ah tua Ukraine te i sotsuai dan in ah khauh takin ah huhna hong pia maw koici maw cih khat tawh, hih gal pen bel hong khauh pai zaw tektek tam maw cih pen a lungnop pumah huai khat a suak ahi hi. Ahi zongin ah pen Trump in ah Financial Times tawh a ki-interview na ahi zongin ah a gente i ngaihsut takteh tua danin ah galvai tawh khauh takin ah US le Israel a kithawi beh dan mah un ah pen a langkhat panin ah zong thunem tawh kam kikup theih nadingin ah, ahih kei leh USA te in ah a lunggulh dan khat uh a pian theih nadingin ah thu kikupna om thei dingin ah zong na hanciam veve uh cih thu ahih manin ah tua USA te i thu kikup nading a hanciamna lampang uh ah Iran te hong thukim kiau in ah hi leh zong lah upmawh loh laitakin ah gal a vengvat thei ding cih ding dan a suak ding ahi hi. Ahi zongin ah tu tadih in ah ahih leh pen bel a cini pen hoih nai lo cih ding mah hi phot lai cih thu ahi hi. In ah i channel ah hong hawh in ah video te hong etsak in ah like hong pia, comment hong gelh, hong share sak, channel ah subscribe hong mek a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna om in ah, tham lo in ah a munmun panin ah super thanks hong khak tautau vekpi tungah zong lungdamna lianpi om hi. Na vekpi un ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. In ah tuni tua zah ci ni in ah a hun zui in ah ki-update to zelzel ding hi hang. Lungdam.